Tamvetserani, ndimafuna ndilankhule china chake kunena kuti mmoyo uno chinthu choyipa kwambiri tikakumana ndi nyengo zowawa ndiko kutseka mtima wathu pakulumikizika ndi mawu a Mulungu, ndipo kutseka nzeru zathu pakuganizira za mawu a Mulungu. Ndiko mmoyo uno chinthu choyipitsitsanso kwambiri tikakumana ndi nyengo zopsinja, kaya ndi banja lathu, kaya ndi chani, kaya ndi bizinesi yathu, ndiko kusiya kupezeka pa mawu a Mulungu. Tamvetserani, Baibulo likulankhula mawu pa Yesaya chapter 30 verse yake ndi namba 20. Yehova akunena kuti angakhale ndidzakupatsani inu chakudya chowawa ndi madzi osautsa, koma sindidzakuchotserani okuthangatirani pa moyo wauzimu. Angakhale ndidzakupatseni ine chakudya chowawa ndi madzi osautsa, koma aphunzitsi anu sindidzachotsa pa moyo wanu. Tamvetserani, Yehova anazindikira kale kunena kuti choyipa chimene chingadzatigwere pakati pathu palipo populumukira, chowawa chimene chingadzatipeze pa moyo wathu palipo populumukira. Tamvetserani, Satana amazindikira bwino kunena kuti pa nthawi imene ife tagwa m'mayesero amayikanso kutsutsika kuti tisakapezeke pamaso pa Mulungu, chifukwa amadziwa zoti tikakhalanso pamaso pa Mulungu ndi kumvera mawu a Mulungu ife titenga chilangizo choyenera ndipo tipulumuka, ndipo tilimbabe mtima tizipita chitsogolo. Kuopsa kwenikweni kwa moyo uno tikakumana ndi nyengo zowawa ndiko kuchoka pamaso pa Mulungu. Kuopsa kwenikweni kwa moyo uno tikakumana ndi nyengo zowawa ndiko kusapezeka pa uthenga wa Mulungu. Kuopsa kwenikweni kwa moyo uno tikakumana ndi nyengo zopsinja ndipo kusiya kupezeka kwa azibambo athu muzimu, kapena makolo athu muzimu, kapena pa mpingo umene timatumikirako. Tamvetserani, angakhale titakumana ndi nyengo zowawa cha mtundu wanji, tisasiye kupezeka pa mawu ake. Angakhale nyengo zitapsinja chotani m'banja lanu, pa bizinesi yanu, chonde musachoke, musasiye kupezeka pa mawu ake. Kwina kulikonse kumene kuli athandizo anu a moyo wauzimu, palibe moyo wauzimu umene ungakule popanda wina wake kukhala bambo ako muzimu kapena mayi ako muzimu. Tamvetsera, ndi chifukwa chake Yehova adamtuma Mose kuti akatulutsa ana Israeli aja mwa Igupto. Suti Yehova analibe kuthekera kuwatulutsa ana Israeli aja, koma Yehova ankafuna adzilankhula ndi Moseyo kuti awauze ana Israeli zoyenera kuchita. Tamvetsera, ndi chimodzimodzi inuyo mukuyenera kuti mukhale naye ndithu wina wake wamkulu wa muzimu pa moyo wanu, kuti Yehova aziyankhula ndi iyeyo ndikumafikitsa kwa inu kufikira inunso mutakhwima pa moyo wauzimu. Tamvetsera, kuopsa kwenikweni kwa moyo uno ndikusiya, kuopsa kwenikweni kwa moyo uno tikakumana ndi nyengo zowawa ndikusiya kupezeka kwa Atate athu muzimu. Kuopsa kwa nyengo ino tikakumana ndi zowawa ndikusiya kupezeka pa mawu a Mulungu. Kuopsa kwa nyengo ino tikakumana ndi zowawa ndikusiya kuwerenga mawu a Mulungu. Yesaya chapter 30 verse yake namba 20 akuti Yehova akuti ngakhale ndidzakupatsani inu madzi owawa ndi chakudya cha chipsinjo, koma sindidzakuchotserani aphunzitsi anu. Ndimafuna ndipemphere ndi wina wake kuti angakhale mungakumana ndi nyengo zotani kwina kulikonse kumene muli, musatseke mtima wanu ndi nzeru zanu pa mawu a Mulungu. Ambuye akudalitseni. Khalani bwino pa mawu a Mulungu, khalani bwino pansi pa aphunzitsi anu, ngakhale mutakumana ndi nyengo zowawa, mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Amen. Pangani like and share and follow.